Inimene teeb värava lahti. Koer peab hoidma lambad paigas. Kuigi praegu on lambad küll seda nagu, et ei meie viitsi küll kusagile siin ringi ostanud. Peaks varava kinni ka panema. Ta enne paneb oma, noh, need... Jah. Stabiliseerib nagu aia äärde. Ja paneb ise varava kinni. Nüüd läheb koer kõige ees, siis inimene. Lambad tulevad ise järgi. Seal on nüüd kaks posti veel, millel on siuke triivuline lipp. Või noh, mitte lipp, nöör. Et see on siis nii-öelda see lõpuvärav. Huvitav, miks ta koera kõige ees hoiab. Et kes koer ei tohi minna. Ma arvan, et trikk on selles, et lambad tahavad minna koerast mööda sinna täitsa alla, sealt kus nad tulid, kus on nende kodu. Ja sellepärast hoidis koera nagu enda ees, et ehk siis, et lambad ei läheks kohe alla nurka ära. Kaval. Nii, ja nüüd ta sõndes postides selle läbi. Nüüd peab minu teada koer hoidma paigal neid. Et ta paneb nagu nii-öelda koduvärava ja lammaste vahele koera hoidma. Ja nüüd ta paneb ise selle lõpuvärava kinni. Tada! Minu teada peaks nüüd kõik olema. Ja siis oli see, et ta pidi vaatama lambad üle. Et kas keegi on, ma ei tea, vahepeal haigeks jäänud või vahepeal sünnitanud või midagi teinud ja siis, kui, ja siis ta peab pärast vist kohtunikel ütlema, et kõik lambad on terved ja alles. Ja nüüd ta kiidab koera ja nüüd ta nii-öelda viib siis ja kõik plaksutavad. Väga tubli koer oli minu mõelest ka. Ja siis kohtunikud jäävad siia aia juurde ja hakkavad nüüd arutama, kui palju punkte me nüüd paneme.